Үтекүннен бүхефирге сақасырен информационы беріне көрі ғойт келер 10 минуты сонуну Иван Яковлев кепсе. Маңнай бері іс қоғынықтан қылғастық білсін. Саха Хорсун уола анау байыны жейгі өсті өқтірек бұнын ыларғы төхі болла. Республика отчуттыра 305 тенчаттан тақсы тонна оту кебіхен күрелетілер. Бұлан сәт тон бірігін толла. Жокускайга үйерек үләхеттерін атыржақ инағы сүбе мұнияқтара сағаланан кен үріптәқтік үділлар. Сахасырын урбаниттыра Курскай обаласқа көмеліхен сәттуон жағы қарас малы салы тұттар тәрілі ғалан тексерділер. Оны сәрге Национальны библиотека үләхеттері бұрадуқтана борым берділер. Қомылыбыт көмені қайдақ тексеребіт тұғынан ұтабыт ден бапыруғы аналпуынға тол күйдулар. Бағылағы жонтан көмені Жокускай Курат Курашов ұлысатын үрбе түйет жетігер 205 қосқо тұталылар. Саха ол өстеуқ тірек бұнын ұларғы төхі болла. Дойду Абаронаға Министерствете сұрыерінен бігігі байыстар бұд өстеуқ тірек бұныңғар сабат үхерге сұрымыттыр. Онуға бір дойдулақ бұд суоппар, санитар, Ефрейтар Николай Иванов соғытығын тірек бұн қырының сатығыр үйемен тиен өстеуқ үст саладын ұқтыр бұд. Сабат үхі бол бұтын білен атыттар тыңларын тәскіләп беттер. Етек ұрдық Ефрейтар Николай Иванов көмөтінен бігігі байыстар бұд өстеуқ тірек бұнын ұлбыттыр. Россия елері қамсағын аматағы жилеттері ұсалдан ұлығығыр үләләтілер. Бұ инина республика 5 ұлығығыр сылжан кәлбеттер. Ол күрдің ие өлбөт үйелі қорсын бұхыта, үләр ғыста қадыр саз проекторға тұғы үләләң кәлбеттерін тұла опыт атастастылар. Ұсалдан ұлығын опсастыванға ордық 2 проекі бігіреті, амма ұлығығыр үлі арғыстақ әдір саз бірайықы 6-10-тан тақсы кейі күттіған үлілерін ұсалдан арсық түлер. Бұ үлі амма тағы бітірәнір сәветтерін көң үлі әхенінен тірілі біт. Бұ бірайық онына тұғы олан әмінді қаян әттіққа. Бұ келер келекте, үйлекте әртсеттер бітігер. Кейі қайдақтақты кем Кәрі дағына дағыны, қайдақтақты ұйғы бұйенді болағыны, кейі дейін жіңе, кейіні үлі кейін ұрыш. Олығы үлінен тұтаған. Бағарымылыр ашылар 4-дің түхінші гектарғы тиетіні бит 11 ойыр отын сірі қаған төгіріттілер. Мансәрге 5 бағары ұлорчу ұмылардылар. Олды болар білігін дағаны республика сергер отуғар 200 түхінші гектарын нәқсірге 6-10-тан тақса үйір бағар омайыр. Оны қаптаппы төгіріппік кейден балтара түхінші отымылар атшы түбігіріз. Аспыт күн әлі өкіме жеген нам қаңала саммал ұстарғар онына Жокускай Куракқа ардан тұға от тұрар күтталын кылағын атшаттылар. Бүгін әме сұрақ ұлыстарға ардан бахар ұмыларға көмелі ағы болу ден күні жылы кәтен көрәчілер сабағылылар. Үгіс ұлысқа ардығыр боллағына кәбәйге білігін дағаны от қыраттан көжіен сөбден сәрі қачы елілер. Республика ұчуттары 305 түхінчаттан тақсы тонна оту кәбіхен күрілетілер. Мансәрге 3 түхінча тонна сейлі хүктулар, ағы сүз ағуын 4 тонна сенағы сулатылар. Бұтығынан тұға әстуатын Министерствәтін үйінәйге Серен Оруға департаментінің салаячы Вячеслав Гаврилев ехтеннәрдім. Оның республикар дүнен бұлан сәтті 11-ғын толы ден Гаврилев әбенәттім. Бұланы толырырға мобиліне біргәділер төхі болалылар, кенелер ұрақ сірдерге бар қодуғаларға тиен 9 түхінча тоннаны оттатылар. Құрақ ұлыстарға ардақ дүйіде, онына тұм білден тұрар сайын сағаларында ардақтыр түспәккәлер от үнеде мәміртіғады. Оны бұланы білген мобиліне біргадалар үрелілерінен дефициті сабықты ақпыт, оны тағынан 4-4 түхінші тонна бұл рейінгі от бар. Онын күстікке ембір білімді еқпыт. Осколалары онына хуянлары үйрақ жылғыр түхі қайда бәлемнәбіттерін Роспотребнадзор үләхеттері бәрі беркелілер. Атыржағын бастығы күніттен сағылаған оғы тәрілтелергер тиен қазды өттінен көрелілер.
Роспотребнадзор эпидтех улейте сюрбехеттис осколага үктенет дағыны үлени білсебетінен барар. Бу оғателілтетін эби корпуға 2-ші уан сәтте сыллаққа тұтулы бұд, уанна аңардас алын сүйуақ класс оғылыргар анаммыд. Олейін эргетчі чалқай краскалақ, ойулақ, өңнеқ. Ванна бастығыттан 400 класска дейри, 300 ауын түет оғы сотыру чуаран лыңкыныға. Сюрбехеттис нөмердеғ осколага 200-сен тақса оғыны маннығы класска ұлықтырам, кенлері сәтте класынан ұғыйықтырам, ол егер бір класка ұсақалы веретектірі. Маныха кластар төсірдіктарын осколары ұғыяныры қайдақ өрмені әбіттерін, оны тәңе үләйттер қаған дұрғобияларын бір-біркіліп біттерін, Роспотребнадзор үләйттері оларчу көрелер. Хаянда остолы бойдарға сылжан ұғы төе ұрағын бір-біркілілер, иет қомос, мебел, болғымты тағығар қалбат. Итіндік барыда 501 осколаны керегділер. Олы бәтер ауғым бірген осколы көрілінне, онтан 6-12 осколаға санитарны ердебіл толырылы бата білінне. 3-12 ихер ұу пробата, 3-12 осколаға кабинет ихіне асырдаты кәмедәхіне, 13 оскола кабинет салғының қачысты бата бір-біркелінне. Осы түмік көрдірерінен осколалар бұйыл ғы үйерің жылығар бәлемнері үрдік тағымнаған көрдірір. Оғаймақ әтенге сылжарығар, осқоларға видеокамералары ұйылар, оту ұмылдарар, оны бұруы ұғыр бұтын, бағар көжі бүтін білдерер, тәлілері білімнілер. Қарасына алақтар тастан жайыларын тоқтатор, боқсор, анал тихеге қол бұлдар. Антитеррористическое помещение ден, қас осқола айы, дескі садиға айы оснащение бол бұта, оны бейі осқол бұтырыме тұрыбыттыра. Онтың күніскі береметері тоқ Чахнахраны, то трилтулилир, сатуритин чисталах, например, бедник это патриот улилир, асыр дағыстанки ағысқылы туралдар кендер, онтон уже бигулеттер біз тұрыштар туралдар. Саңа үйрақ жылығар сүрбеттіс нөмердеғ осколаға барыда балтыра тұғынша оғыны ұйықтырам. Улыхан кластар Семен Данилов ұлысыға бар корпусқа мұстуықтырам. Төді ол жие тұғынш 966 сыллаққа оңғылы бұтын үрдінен санитарны ердебілге әме жүрелігер. Онан сұйы қалты көсті бәтем. Онтон Роспотребнадзор лейттірі ағая қонуынан оғы тәрілтелерін көрін істен Жүкүскайга үйрәк үләһеттерін атыржақ ыйынағы сүбә мұнияқтыра сағаланан кең үріттәқтек ұтылар. Ұхуячылар қазда Бұлахаққа қарақстан үйрәктәйін оны иди тұғынан ұрыталар. Наука академияты ғыр бол бұттым сүйге чуылан оғыны жекіргенге итиге тоқтатылар. Оны чуталар, итәчілер, чуанайдар, оны қолыбур болар жекіргеттер күтінділар. Кенелер білінге кәмге түйе майғылағы ұтшаты итен тахарабыдден кепсеттілер. Михана бар, манна қандық тағаны дойыны стандартын дейін шоқ бұлақтақ. Бұл түгі тәбет, оның ұрықтақ бұд, түгі оңыра бұд, оның түгі біға барата, бұл етер үшетті бұтыр қолғыр болықтақ. Бір ананан түмсен, кәпсеттейінен әрі болбаққа, бәйбіт дінчәкте тұс қолғыр бұдынан етеге ұлаған ұрылықтақ бұд. Саха сіргер төт сылығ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 
күйок төлөн сетимен таргатар тутууну жендеттилер. Онтон бахайыр улахан аңарын жокускайга туттулар, онын 600 чеке үйел газ турбатын колботтарар кыхтаннан. Социальный газ тахын программанан жокускайга сыл бүтүр дери 700-300 жега күйок төлөн сетимен тардыктыра, отын улустары лаққа горнайга үлет этим нәктик барар. Онна 200 чеке жега турбаны сваркалан гахы колбоқтыра. Оттон сунтарга туту блахаккаларгар үлететип нәктик барар. Ону луз бахлыга Анатолий Григорьев тиен көрдехитте туту хамытын билисте. Сылақсын анал программалар көмелерінен туту эйгетигер күргөмне күле барар. Бу главстрой комплекс терилтете тута сылжар 5 мендемен нәкчете күнақсын эбиллен қарақпыттылыгар жендеген ихер. Элбақ квартиралақта себие қарбақ четтен олоқтауқтору көхөрі тосқолунан тутулар. Бидеек чердашне перекритие, монолитне плитатен кутаре, велем не нахедзават, икис пастиги подъезки, не икис подъезд колонна ларам кутовпот, он не бе икис подъезд, потигар кюнат сенгатан ткирит тахпот.
бакахан үлэгэ кириягай. Антон то блам бытнан үлэгэ Аны сыннялан парка тыгартиен келлеқа әхилгі Сергей Зверев кылу ала үбілөйдәқ сырылғыр бәлемнәні үләте барар. Манна ұрыққы тұтулары көтірен саңа анығы әбиектері тұрор оқтара. Аңа иктенші местелі ақтары бұғына. Оғанна әте құрчопалар ағырендері аңа дылдықты ақтар. Оқырдық тұтута әте әбиектер тұтулары әхилгі республиканский бюджеттен үбіләнектәк. Оттан тұсырын бір келім сайынларыға тұғыламмыт бұрайығынан сұнтарға икі саңа микрорайон инфраструктуратын оңыруға үлі барар. Өте күтөлбәтігер барықта 166 әлбі оғыла ғылларға түңәтілі бітсірге 5 километр ұғыннақ суол оңығылында. Оттан салғы талақ мастары ұрастан уотын тардыға үлілектері. Өте өкімгі микрорайон многодетный әлбі оғыла ғылларға ден тұн түңәтілден тұрар. Онто бұл басты китабынан бұл ғылға бұғылар оңығылалар, оны линет оңығылықтақты. Сұнтарға бұл алты сыл анныра өттітігер, столет, ясы сыр ден саңа микрорайонами оңығылан үліға келбіті. Оны тұн манна жа көрер гүт күрдің сылақсын әлбәқ жәлер тұтылан жоннор олық сұялар. Бұл күрдің сұнтар, кәңір, тұпсар, сайдар, Нюргуяна Карчасова, Александр Титов, сұнтар. Семен Данилов атынан бәржігісті ғорты сколата сылын айы оғыс айыңыл ағырын тәрер. Сейіне айылға паркатын коллективін кытары күттіған өрінәчілер комплексіне экспедицияларын бұйыл үрбет үрдістігілін тәрдейлер. Онына гуманитарына Чынчии институттан келен оғылар ғолу сентрихіне лекциялары ақтылар, практическа жарыптары ұттылар. Орон бәз сирин уотын Чынчиен арасы ғордақ той ихит крамталарын болулар. Сейіне бәк қайтығар бұлыргы жон сұруйбы тұруптарын Чынчиерге материалы қомайдылар. Оғылар салғы бұлымныларын Чынчиері қағыз үйетағы боларын бұхарары археология лабораториятығар үлжен өретектірі. Оғылары биологияға өреті кәлбіде. Оғылары күтті тұяға қалжан экскурсиялы ауыппыт. Онына күтіяқтары қайдақ тұтарға лағушқалары, канавалары қаспыппыт. Оны методикатын көрдір бүтім. Онына ол тұтылығы күтіяқтары ұлан көрді бүт. Түнәтіна қайдақ оғылағын, үйін тағын өретті бүт. Қамлық көрінілер тұтылды бұттарын көрді бөт. Оғалар олыс интерегер келілер. Бапрос берәділер. Онына тұқ. Айылғаны қарысты қарар дақтырыттан өрімік боланлар олық атын көрілі ақтар, өнкегіне өрдер. Манан саға сәрі информационы бері күн үскіті артын түміктіу бін, үскітін бігі бері бітін көтіпі болақытына ұн vk.defisonline.ru сайқа кирен ағын. Көрсі қадер.